Igama lami Amaza Ntshanga. Sikwixesha elinzima kakhulu kwizwe lethu apho sihlaselwe khona intsholongwane engubhubhane. Siyakhuthaza ke into yokubana sikunqande ukunwenwa kwale ntsholongwane ngoba inwenwa ngokuthi ubani adibane nomnye umuntu. Siyacela ke into yobana kangangoko sinako masizame into yobana sizicebule ebantwini. Sisabele nekhwelo lithe lahlatywa ngumongameli lokubana masihlale nezindlini isithuba esingange-21 days. Siyacela bethuna into yobana sincitsane silwe ukunwenwa kwale ntsholongwane COVID-19 coronavirus. Ngalo lonke ixesha hlala uhlamba izandla zakho. Xa ubukhe waphatha into phinde ubuye uhlamba izandla zakho, khohlelela enqinibeni. Uzama into yokubana ningaxhawulani ngezandla kunye nabanye abantu. Uba ingathi unazo impawu zicebule ebantwini. Makuncediswane silwe ukunwenwa kwale ntsholongwane. Stay home and choose life. A message brought to you by the SABC.